og með lagið Love Never Dies en hér eru þeir mættir enn eina ferðina strákarnir í hljómsveitinni beit á bílskrúð kendur bændablaðið eða bændahöllina eða bændasamtökin við Þú fórst með rétt mál Já það ekki svona svolítið kúl að segja það, þú ert að tengja Ég að tengja Já Nice, maður, það nice Ég að tengja Já Ég það ekki sagt Það það sem að krakkarnir segja í dag, það að tengja Sérðu bílinn hana, hann með Classic í afturhúðinni Nei, anskotinn Sérðu hvað við erum með hér Þetta það sem við erum með nýjan kaffikassa Þessi óra maður, þessi maður kann að meta óra bönirna, sko Já. Það nokkuð augljóst Kaffsik kassin okkar Ætti símanu þetta kera Manstu eftir, sko, það var svona innlegg frá nútímanum eitt sinn Já Hérna erum við nú með alveg úrvals myndefni fyrir þá Þetta seljum við þeim nútímabræðurum Já. Ég held að þeir verði mjög hamingjusamir að fá þetta efni Já Gætu skert myndband úr þessu og sett kannski eitthvað lag með Ómari Ragnarssyni undir Hvað þetta gera? Ef þú bíli ert á, skertu á Og þessu sinni ferðinni heitið í Friðheima Við förum aldrei í þennan bíl nema að vera takk fyrir bendablaðið Já Það nú ástæðan fyrir því að við erum í þessu bíl í dag En áður en við segjum meira það þá ætlum við að dundra hérna í eitt úrvals myndefnis montage Já. Úr sveitaferðum Þannig að við skellum í það núna Græna haga heim að mínum bæ Með reynum skýt ég föðurlandi græði Já, ekki þarfinn er fönn Uppgerðan er komin á fönn Djöfelsins rösk í mínu landi Ég hendur sem drast út í sjó Þetta ekki verð að hjáta við mig Ég vil halda eftir reynu Í sveitinni bókaði mig Og ennig að skipta á mínu Á jöfnu landi reisti ég minn bæ Og stéttur mínar merki ég með þræði Með uppgerunni satt í grautinn bæ En skepnum mínum gef ég fóður bæði Sár á þína kverka Vest ekki að reyna að skipta þar af mér Ég ræði yfir mér sjálfur Á mínum bæ hef ég verið allt mitt líf Þú þarft ekki að halda og veit ég betur Svona hefur þetta alltaf gengið Og vest ekki að skipta þar á mínu Og þá kemur á mér þess að Þetta merkilegt En jæja Ég sagði jæja Jæja, ok Þannskotir Það allt Já Við erum að finna eitthvað nýtt orð fyrir því Í staðan fyrir jæja Kanski Kanski Nei Halló Og það held ég nú Já, það held ég nú Þá erum við hérna á götum Hveragerðis Ég bíll að kera, ég í gegnum hver að gerði Ég einhverja mínútu með þostin og herði Í gamla daga börðust með mér skildi og sverði En opendi ekki gott sem verum öll að verði Lét á nefið, svo les ég gæti Ég frá þér bréfið, ég las það oft Og mér leittist aldrei og lifað gæti Ég eigi á því Ég maður eina alltaf einnig í nýttur með þessi, sko Já, þau eru drullunni flottari Ég þarf aðeins að púsa þau hérna Já, það gott að gera það svona Gott að gera það svona fenn Þetta var dagskráliðurinn Pússað á 100 með Þorsteini Roy Jóhannssyni Komiði marglaus og sæl og verið velkomin í glænýjan dagskrálið sem heitir Pússað á 100 Hann hefur verið á dagskrá Ríkisútvarpsins í rúm 20 ár Vestu Þýskaland 1986 Já, þar var þessi umgjörð til Já, svo valdi ég mér þetta gler í því Valdi mér svona töfvaraglir Það óbrjótalegt Ok En við getum prófað að keyra yfir glerun og eftir hvað gerist Það rispufrítt Svo það svona polaræst Þannig að ég sé bara ekki neitt Þegar með þið á mig Var, þetta gæti nú alveg flokkast undir tísku gleru Sub Vá Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir bara eitt Og það þýðir morgunmatur Morgunmatur Engan stað förum við jafn oft á til að snæða morgunmat Þegar við förum á Subway að fá okkur morgunmat Þá erum við að sjálfsögðu að keyra hvaða bíl þú stið? Já, bændablaskerum Hell yeah! Hell yeah! Þessi dagur að byrja mjög vel Nei, árustur Æ, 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 æ
árekstur sem að verður á þessum tíma dags örugglega ekki það harður árekstur að neitt slasist. Ég vorkenni þessu fólki langmest fyrir allt vesenið sem býður þeirra. Þó að fólk losni við það að slasast sem náttúrulega frábært sko, þá býður þeirra eiginlega eitthvað sem verra heldur að slasast. Ég væri miklu frekar til að vera bara á sjúkrahúsi í nokkra daga og fá eitthvað gif sem að þú veist, allir vilja að skrifa á og þú veist, það geður. Já, þú bestur, eftir sterkur og eins og gipsið. Þegar ég var yngri, þá langaði mér svolítið í svona að fótbrota. Mér líka. Eða það? Já, mér langaði alltaf að fá gips. Já, það kom alltaf af og til einhver í skólan með gips eða á hækjum. Hækjur fannst mér mjög. Já. Sko, þegar einhver strákur eða stelpa mætti á hækjum í fimmtabekk. Já. Það var bara, hann var trýtaður eins og kóngur. Þannig að já, þetta svo sem bara það innlegg sem að vildi koma inn vanandi gifs. Ef þér finnst gaman að klifra upp á þaki eða stökkva á milli hústaka eða eitthvað, þá skaltu bara gera það. Svo framalega sem þú ert í fimmtabekk eða eitthvað hannig. Já. Af því að versta sem getur gerst að þú eignast fleiri vini. Svo er þetta náttúrulega líka komið á Facebook. Það þetta að senda svona gifs til fullt af fólki á Facebook. Nú er það. Það þetta að senda, þú veist, kannski ég sendi gifs af Borat til þín. Já. Butru og við vorum að reka saman fé með henni Oddnýju Steinu Valsdóttur og við erum að passa hundin hennar hér í bændablaðsbílnum. Takk fyrir þetta hundur, þú varst góður farþí og góður faranautur og faranskjóta voru. Ég að spáða fyrir þér, eigum við getur að fá okkur hátíðismat? Ég hann svolítið svangur. Svangur, segirðu? Væri þá ekki... Butra að fá sér eitthvað mat? Ah. Var ekki butra að fá sér eitthvað mat? Ég held að það væri nú anskotanum butra. Butra. Oddný lagaði kaffi sem var nú bara butra en margur sopinn sem maður hefur smakkað. Fyrst við erum nú á bændakerjunni, verðum við þá ekki aðeins að gera smá montast það líka. Það væri nú butra. Þá ætli að taka stokkast upp myndefni fyrir montasið og svo verður það sett saman þannig að framsetning verði skemmtilegri heldur en myndefnið. Við erum komnir á Selfoss, stoppuðum í lúgunni þar, spjöldum við tækið, pöntuðum hérna dýrindis hamborgara. Af hverju alltaf einhver svona tæki sem maður tala við á KFC? Þá einhver svona eldgamalt, lítur út eins og svona 50s útvarp sem eitthvað og svo kemur í lúguna og þá bara eitthvað skotelt gler á milli ykkar. Þetta bara, þú veist, já, eitthvað, rökkir og þjóðar stundur 20 krónur. Settu kort í tækið. Já, þetta góð pæling, en nú ætla ég að borða það aðurinn að þessi borgari úlnar hérna í höndunum að mér. Já. Og alltaf þegar maður fær sér svona borgara í bíl, hvet ég fólk til þess að borða hann á kvolfi. Það miklu betra. Þar hafið þið þak. Þá erum við á bensínstöðinni, á N1, réttara sagt. Hörður að taka bensín. Hann hérna ákveða að fara þetta með við dæluna og teygja slönguna svona farlega yfir. Þetta öruggara að gera þetta svona. Já, þá sér fólk að vera að dæla, sko. Þá keyrir enginn á bílinn. Ég mæli með því að fólk geri að dæli bensín í svona. Þetta mun öruggara. Já, já! Ég veit nú allt það, sko!